Oma MCA wodi ya Masige West Jacob Bagaka oyoboigo ore mokonyi bomonogeri we County Assembly ya Kisii nigagokeire ogokora biya asamatemwa manene anene ayo mwaka weta mwaka w'echiribu ibere na mirongo ibere nebere niga ya kwana kerokeria gote abuna sorongoro gusini gaboroki wabagendreta okorabia aya namatoka makema igayo muwaziri wese mezekeri macho gwekabosi we bunge kerarenga kwera igoro county ya Nyamira na bagane county ya Kisii ko bechi county chia kolete bya samatemu abete kagoeta kolengana Jacob Bagaka nigatebere buna rongoro gusini igoro bwate ebirengo byegoro bya masomo na gote abuna bagendrete kumulekera chinsemo chia masomo anase wodi ayo tebere buna nerwete kagima eliko nyara kwaneke bunango sirare amangana iyo chisemi Skuru ya kinari tuwatena na se wodi na boga su county nyabisase ebwata abana bayitandikira kwibere no mu prince of skuru okorega singe n'abari baye kubatrana umwako weta ebakora amatembuye sana yagere twakira tuense senge cyuko segeta managise abantu baminto twabatembe hone tabane skuru yako skuru ya itonera tubwata ya create employment abana ya rentra na uchumi asa nyabisase yaberego kego cyinyi egente kanane tokulire mono murabona twaru kibasari asamane gufanya mane wechi secondary tunanjega na nguru cyane natata abana bari bagosoma within ase wodi ekisikuji kirarega amenya bisase tubatwaro gare yonse nekinde buya mono sa bashegere chikonywe eje tokonya angigoja gari twacha mostly ase nje ko motivate abana inyora ngumwana urabona form 4 ekuja kora matemo mwako bali ba mwabale ngo mwako weta twacha ko sawadi ase nje ko baye ebiya gumbali bali negera batwara umukina barabo agero mwako nanya fase kole bya mono obune yakolete nande be kielelese chiskuru chini chitakorete bya yonseri na chini chiranya chenge na chechibe chiko improve agera chikine tokini uchumi ito na boga bana baitu basoma bacha utokonya